Mōrena Cyril, otirā tēnā koutou katoa e whakarongo mai ana ki ta tātou teihana rangatira koutou katoa, ngā kaitiaki o tō tātou whenua, ā, taurikura o Mangamuka kei raro i tō tātou maunga rangatira o Maungataniwha e mihi ana. E mihi ana hoki ki a koe, e pēhea ana koutou noho mai nei ki tērā kāinga raro Puputahi? Āe, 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 ahakoa te kōpeke o tēnei wā, e Whiti mai ana te rā e kite ana au i ngā whanaunga katoa e hīkoi haere ana i ngā tiriti o Kaikohe nō reira, ā, e huri ana te ao nō reira, e haere tonu ana ngā mahi. Ā, e huri ana te ao me ngā whakaaro potapotae mai e pā ana ki a tāua tātou noki o te raki nei, me ngā take, me ngā kaupapa, me ngā mea i mua i a koutou ngā kaiwhakahaere wāri Māori mō te Kaunihera o Te Hikuteka, pēhea hoki te mahi? Āe, āe Cyril, he nui tonu ngā mahi ia rā, ia wiki, ia marama, ā, me pēnei pea taku kōrero e kore e oti te mahi i roto i te rā kotahi, engari ko mātou tēnei ngā tai o Tokerau, ā, Matua Babe Kapa, Whaea Hilda Halkyard Harawira, a Pene Taui Kleskovic, ko mātou ngā tai o Tokerau e whai kaha tonu ana, e ngana tonu ana ki te hakatutuki i ngā moemoeā me ngā wawata o ngā hunga katoa e noho ana ki tēnei takiwā o Te Hiku o Te Ika. Ko ngā kaupapa i tēnei wā, i tērā wiki, nā i whakatuwhera ai te whare, ngā whare auaha ki te ngāwhā, ki runga i ngā whenua o Ngāti Rangi, i tae atu te tini, te rautangata, pēnei i a Willow Jean Prime, i a Peeni Henare, i a Kelvin Davis, i a Matua Shane Jones, rātou katoa i tae mai, tae atu ki te whakanui i tērā kaupapa nui, tā te mea kua Huakina te tatau ki ngā whānau katoa, ehara i te mea ka whakawhiwhia kia kaikohe nahenahe ki ēnei whare, kāore, engari mō ngā hunga katoa e hiahia ana ki te ako i raro i te taumarumarutanga o Te Pūkenga, nā, kua panoni te ingoa mai i a Nortec ki Te Pūkenga, ā, nā, kei reira wētahi mahi mō te hunga e whakaaro nui ana ki ngā mahi kāmura, ki te whakatikatika i ngā motokā, ā, me te tini noa atu, ko reira hoki Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, ngā kaitiaki o tērā wāhi, me tētahi atu o ngā whare kua whakahouhia, ā, nā runga i te whakaaro koia pea tētahi wāhi, ā, mā ngā, ngā whānau mai i te whare herehere kia hau atu rātou ki roto i ērā whare ki te hanga i ngā wāhi whare nei ka, ka tari atu ki runga i ngā whenua Māori puta noa i te hiku o te ika, nō reira, koia pea tētahi kaupapa nui i whakatuwhera i tērā wiki me tā mātou harikoa, te harikoa katoa o te hunga i tae atu ki te kite i te ātaahua o ēnei whare auaha. Ā tōna wā pea e, e te whanaunga e Cyril ka tae atu koutou ki tērā wāhi ki te kite he aha rā ngā hua kei roto i aua whare. Āe, tēnā koe, he, he kaupapa nui rātou tēnā. Āe, e pā ana ki a tātou ngā, ngā uri whakatupu, rātou e hiahia ana kia akohia ngā mea pai, kia whiwhi rātou te mātauranga me ngā mea pai, ā, whai oranga, whai mahi mō rātou anō e te, e te whanaunga, he mea pai hoki tēnā. Hoi nō, me mihi anō ki a koutou i tautokohia, ā, tērā o ngā kaupapa, tērā o ngā tū, roto i a tātou whare tapu ngā pui mea tautokohia ngā whenunga, ā, puta noa ngā rohe katoa te raki nei. Me te take anō he, he, he taki nui anō ki ngā rori, rawhe, honu, tonu ngā rori roto i a tātou e hoa. Āe, tika, e, me, me pono taku kōrero e Cyril, a te haurua mai i te iwa, wā tōna whitu miniti e haere ake nei, ā, ko te haere atu au ki te whare kaunihera, ā, o roto o Te Pū o Te Wheke o Kaikohekohe, ā, he hui tā mātou, nē? He hui nui tēnei ki te whiriwhiri, ā, i ngā pūtea, ā, ka ahu pēhea ngā pūtea ki tēhea rori puta noa i tō tātou takiwā. Ko tōna tūmanako, ka tae atu ngā kaimahi matua, ā, e pupuru nei i ngā kirimana o te kaunihera, nē? Ā, koia tēnei ko te wā tuatahi, ā, ka noho ai mātou ko ngā kaikaunihera, ngā kaimahi o te kaunihera me ngā kaipupuru i ngā kirimana ki te āta whiriwhiri, ki te āta wānanga, ā, me, me ahu pēhea tātou, nē? Ki te whakatikatika i ngā rori, kaua i ngā rori matua nahenahe, engari ngā rori puehu. o te kāinga nei, o te nehenehe nui, ā, ngā wāhi pēnei i a Rāwhiti, i a Ngaiotonga, ā, hoki pēnei mai ki roto o Ngāti Hine, whakawhiti atu ki roto i ā, Ngai Tūteauru, ā, ki roto i Te Hokianga, ā, ki Hokianga ki te raki, ā, ki te hiku o te ika, ki roto o Whatuwhiwhi, ki roto i a Ngāti Kahu, ā, ērā wāhi katoa, nē, ā, koia tētahi aronga nui kei te mātāmua o te whakaaro i tēnei wā. Nō reira, ā, ā ngā miniti tata nei ka peka atu au ki roto i te whare kaunihera, ā, ki te āta wānanga kei waenganui, ā, i te, i te kahika, te kōwhai, ngā kaikaunihera, ngā kaimahi me ngā kaipupuru i, i ngā kirimana, ā, ki te whakatikatika pea i wētahi pōhēhētanga me wētahi hē nō roto i ngā tau kua hipa. Ā, Kua kaha nei ōku whanaunga ki te tono mai i wētahi whakaahua ki waku pae tukutuku, ki te, ki te, kia kite au he aha rā ngā mahi ki runga i ngā rori, pēnei i ngā rori o te Runaruna, Runaruna, ngā rori o West Coast Road. Nā, e kite ana au kua puta atu ngā kaimahi ki te āta titiro me pēhea ai rātou e whakatikatika i ngā rori, nā, ko tā rātou mahi ināianei, ā, ko te whakahoki mai i ngā rīpoata kia kitea ai mātou ngā kaikaunihera, ā, he aha rā ngā tukanga me ngā mahere hei anga whakamua, hei whakatikatika i ēnei rori. Ehara i te mea ka hakatutuki i roto i te rā, i te wiki kotahi, engari ko reira ngā kaimahi e, e ngana ana, ā, ki te hakatutuki i ngā hihia o ngā hapori e noho ana ki ngā rori puehu e Cyril. Mm. Uh, tēnā koe, me te take nui, nui te mahi iti noihea, iti noihoa te pūtea hono, me miharo ki, ka, ki a koe, au whakaanui, e puta ake ngā whakaaro e pā ana ki a tātou, e pā ana ki au mahi, me te mahi o te kaunihera o Te Hiku Tika. A tērā atu wiki me whakarongo anō koe, uh, ahau ki a koe me ngā kōre pota mai, e pā ana ki ngā take i mua i a tātou. Tēnā koe. Tēnā koe Cyril, otirā tēnā koutou katoa. Kia kaha i tātou ki te tiaki tētahi ki tētahi i roto i tēnei e kīia nei ko te tauhou Māori, kite ana ahau ko ngā wānanga o Te Rawenga i whakarewa i tērā wikene, nō reira e whakanui ana tātou i tēnei tauhou Māori o Puanga, o Matariki, e mihi ana ki a koutou katoa. Kia ora. Āe, tēnā koe e te whenonga. E puta ake te reo mai kai koe e te whānau. Te whenonga nei a Tamaki, Tamati Rākina i tuku ake te whakaaro e pā ana ki ngā rori, me te hui ka tū ki roti a rātou i tēnei ata tonu e te whānau, me ngā kōrero e potopoto mai e ngā ahurangi e pā ana ki ngā take i mua i a rātou te whakapūretanga o te whare hou, whare tiaki, whare manaaki ngā tāngata puta noa i ngā rohe katoa o te raki nei.